Istana Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun, "Masyitah, peu kheueh ka na Tuhan laén seulaén lôn?" Jaweueb Masyitah, "Tuhan lôn dan Tuhan droeneuh Allah, kon droeneuh Tuhan." Iék hom Fir'aun. Ihôi lah keuluwarga-keuluwarga Masyitah, ayah, mak, serta aneuëk-aneuëk Masyitah. Ipudeb lah apui cukôp raya, ipeuduek lah saboh beulangöng, iboh minyeuk lam beulangöng nyan. Itanyong bak Masyitah, "Mantong ka meutuhan keu Allah?" "Lôn teutab meutuhan keu Allah." Icok yah, blam ilhom lam minyeuk. Na goyang Masyitah? Hana. "Masyitah, mantong ka meutuhan keu Allah?" "Lôn teutab Tuhan lôn Allah." Icok mak, ilhom lam beulangöng. "Masyitah, peue mantong ka meutuhan keu Allah?" "Teutab Tuhan lôn Allah." Icok aneuëk, ipasoe lam beulangöng. Serta bak watée nyan na aneuëk Masyitah, Teungku, nyang mantong ubeuet, nyang gohlom jeuet ipeugah haba, deungon idhin Allah bisa berbicara. "Mak, droeneuh di ateueh keubeunaran, teutab neujaga mak keubeunaran." Teutab Masyitah bertuhan keupada Allah. Aneuëk Masyitah nyang ubeuet nyan ikot ipasoe lam beulangöng. "Masyitah, nyoe teurakhir droe keuteuk nyang mantong tinggai. Mantong ka meutuhan keu Allah?" "Tuhan lôn teutab Allah." Icok Masyitah juga ipasoe lam beulangöng beusoe nyan. Bak watée nyan meuninggai mandum. Maka Rasulullah neulewat keunarot malam Isra Mi'raj, neucom bée cukôp wangi, neutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, peue bée?" "Itulah wanginya Dewi Masyitah." Kira-kira mak, kira-kira Teungku meutuwah, meunyoe bak tanyoe keujadian lagée nyan, ék tahadapi? Thang, thang. Seucara adat han ék. Itanyoe jangankan ngon beulangöng minyeuk, ngon Indomie kadang tatuka iman teuh. Ngon péng 100 juta tatuka agama, nyan tanyoe. Masyitah, ayah, mak, serta aneuëk, bahkan droe geupasoe lam beulangöng, teutab beuriman keupada Allah. Beudôh Rasulullah beurangkat lom. Tiba-tiba Rasulullah neukalon ureuëng phok ulée, tuam jantok ulée, beureutoh iwoe ulée lagée sot. Jantok lom beureutoh iwoe ulée lagée sot. "Jibril, peue makna di balik keujadian ureuëng antok ulée jula-jula malam?" "Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata. Udeb lam donya Muhammad beu-o seumayang." Beu-o seumayang. Ureuëng beu-o seumayang, Teungku, ureuëng geuhon ulée. Suboh hana mupat, leuhô hana mupat, asa hana mupat, meugreb hana mupat, insya hana mupat. Nyan ureuëng geuhon ulée. Maka Rasulullah neukalon ureuëng antok ulée, neutanyong bak Jibril, "Soe nyan, wahai Jibril?" "Itulah orang yang malas mendirikan sembahyang." Taéh ngon ureuëng hana seumayang, Teungku, lagée taéh ngon bui. Tanyoe lakoe na taseumayang, peurumoh hana seumayang. Taéh ngon peurumoh hana seumayang saban lagée taéh ngon bui inong. Tanyoe mak na taseumayang, taéh ngon lakoe hana seumayang lagée taéh ngon bui agam. Teuma Teungku, ho milong kop cinta ku, cinta silahkan, tidak melarang. Teuma hana geuseumayang, Teungku, teutab bui. Teuma na ku magun keu gobnyan, magun keu jih berarti. Na kurhah bajée, ata jih cit. Teuma suboh leupie sigoe-goe hawa ku peulok, peulok bui. Ureuëng hana seumayang, Teungku, cukôp hina. Ureuëng hana seumayang cukôp hina. Lam bab nikah geupeugah, tameunikah ngon kafé leubeh gét daripada meunikah ngon ureuëng hana seumayang. Kon geunak peugah sah nikah ngon kafé, han sah, tapi nyang geuneuk peugah inan putra, mulia ureuëng kafé daripada ureuëng Islam nyang hana seumayang. Kafé wajar hana seumayang kareuna han sah, kareuna seumayang na niet, niet beureuheunti keupada Islam. Meunyoe kon Islam han sah seumayang. Tanyoe uroe nyoe ka Islam mantong takeubah seumayang. Hina geutanyoe. Maka droeneuh Teungku meutuwah na aneuëk dara neukadang. Na aneuëk dara na mak, neuneuk peunikah, neukalon linto barô nyan na seumayang. Meunyoe neupiléh linto barô keu aneuëk, kalon nyang na limong boh sifeuet mantong. Nyang peurtama, sifeuet linto barô keu aneuëk droeneuh beuagam. Bék peukawen aneuëk inong ngon meumencong. Beuagam tolet. Nyang keudua, sifeuet linto barô nyan beukabalek. Bék peukawen ngon aneuëk miet iklik jula-jula malam lakée woe bak mai. Nyang keulhée, agama jih beu-Islam. Nyang keupeuet, iktikeuet beu ahli sunnah wal jamaah, bék gadôh paké masalah mulod i rumoh lheueh kawen. Bék gadôh paké masalah nujoh, beu ahli sunnah wal jamaah. Nyang keulimong, kalon linto barô nyan na seumayang, meunyoe na, silahkan peunikah aneuk. Meuhan, bék neutem. Ikheun eunteuk teungku lé linto barô, gobnyan gadôh piléh-piléh, peue bék tapiléh, aci ka seumayang. Geupiléh kah? Nyoe salah droe dah hana teuseumayang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, udeb lam donya tanyoe beuna seumayang. Kareuna ureuëng hana seumayang, itulah ureuëng geuhon ulée. Beudôh Rasulullah beurangkat lom. Nyang sikureueng neukalon lé Rasulullah, saboh keulompok manusia bak keumaluan jih na bajoe. Nan tuoh bajoe. Meusok ikeue tumbôh likot, dari likot tumbôh ukeue. Lagée ureuëng plah prah pliek jameun nyang geuculok lam peuneurah nyan, nyan bajoe. Jadi meuputa-puta keulompok nyang na bajoe bak keumaluan nyan, lagée leumo teukat bak peureudée pineung, meuputa-puta. Jibril, peue makna di balik keujadian nyan jula-jula malam, wahai Jibril? Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata, Muhammad. Udeb lam donya, punya harta nyang wajéb zakeuet, hana iboh zakeuet, nyan keunyan cuntoh. Tanyoe na zakeuet, na harta nyang wajéb zakeuet, boh zakeuet. Meukat trok zakeuet, ukoran nisab 32 manyam méuh, sithon tameukat, boh zakeuet. Na tapeulara leumo trok 30 boh, boh zakeuet. Na tapeulara kaméng trok 40 boh, boh zakeuet. Na tapeulara unta limong boh trok zakeuet, boh zakeuet. Keumudian na buah-buahan trok zakeuet, boh zakeuet. Peue boh teuma nyang wajéb zakeuet, Teungku? Kurma dan anggur, boh pineung hana wajéb zakeuet. Keumudian harta nyang wajéb zakeuet, méuh dan pirak. Na takeubah méuh 32 manyam ka sithon, boh zakeuet. Keumudian na biji-bijian tajak u blang, tapula padé trok zakeuet, boh zakeuet. Na tajak u glé, tapula jagong trok zakeuet, boh zakeuet. Salah saboh seunef nyang teurimong zakeuet adalah gharim, ureuëng meuutang. Geutanyoe tameukat cukôp kaya, teutrok zakeuet, boh zakeuet, salah saboh jih keu gharim. Toh teuma gharim nyan, Teungku? Salah satu jih panitia peumbangunan meulasah. Panitia paih jai ka geumutang, keramik geumutang, sumen geumutang, trok zakeuet boh. Nyoe pulo meulasah tanyoe teungoh peumbangunan kan. Aci neukalon u ateueh putra na tulisan. Putra na tulisan? Hana deuh. Ilong ban trok bunoe lôn eu bie raya tulisan. Ci neubeugöt lé. Hana deuh. Ci neusampôh mata meudua goe. Bie raya meutuléh nan teupeu, tiket syeuruga. Hana deuh. Oh. Peugöt meulasah, beurôh péng tanyoe, beudôh ureuëng iseumayang bak meulasah, pahala trok keu geutanyoe. Lôn mak di Krueng Simpo teumasok keutua reumaja masjid. Bak saboh uroe Teungku jak ngon panitia imum syik bak Abu di Blang Blahdeh, bak Abu Tuk. Jak peugah teuntang peumbangunan masjid. Jadi bak watée keuneuk woe neukheun lé Abu bak panitia, na lôn juga. Teungku, ék neumeuratéb siuroe 1000 goe? Han ék, Abu. Meunyoe han ék, peugöt masjid mantong. Ubé na ureuëng nyang seumayang bak masjid, lalu imeuratéb lheueh seumayang. Pahala ratéb ureuëng nyan tateukeudi 100 goe, geumeuratéb 10 goe sapong ka 1000 goe. Nyan pahala ratéb ureuëng 100 nyang geumeuratéb 10 goe sapo, 1000 goe, pahala 1000 goe nyan roh gata, kareuna masjid nyan gata bangon. Nyoe meulasah nyoe teungoh dalam peumbangunan. Roh péng tanyoe bak peugöt meulasah. Ramadhan hana treb lé. Ureuëng ijak teurawéh tieb malam lam meulasah, isujud kon lé ateueh sumen gasa nyan. Meunyoe sumen gasa nyan tasujud lhée malam paleng ék, lheueh nyan ka ibeudôh cabok. Nyan meunyoe geupasang keramik, kôb mangat bak tasujud leupi ulée-ulée teuh, malah granit lom leupi watée tadong. Lé geutanyoe kadang mudah raseuki, ék tabloe ambal panyang nyan, bloe jok keunoe. Pahala ureuëng seumayang tambal nyan, pahala ureuëng meuzikir tambal nyan, pahala awak tadarus malam Ramadhan tambal nyan, pahala nyan roh tanyoe pakon, ata nyan ata tanyoe. Maka meutuléh tiket syeuruga. Maka meunyoe na harta nyang wajéb zakeuet, trok zakeuet cok, boh, keu salah saboh snep nyang beunama Gharim, kalaulah memang panitia na geumutang. Oh, Teungku, meulasah kamoe kaya, panitia hana mutang. Peugah mantong. Panitia hana neumutang, hana, geusé keudeh lom, nyoe keuneuk tamong lôn, ngon péng lôn peugét. Ukalon nyoe ka seuring that keunong kolesterol, bak hi sang hana treb lé trok Malik Mawat. Nyoe blang blah timu jih ka kubloe. Teuma keupeue keuneuk boh keramik meulasah ban saboh, jok, silahkan. Nyoe kheueh mak meutuwah, teungku meutuwah nyang tinggai saat tanyoe tawoe. Raseuki tanyoe lhée macam. Nyang tapajoh jeuet keu ék. Nyang ka neupajoh umu 40 thon hôi duek lam tabong. Nyang takeubah imeurupah lé ahli waréh. Aneuëk teutok saboh khong inong. Aneuëk teutok lhée boh inong ban lhée. Kareuna aneuëk leubeh daripada sidroe inong, yaitu lhée, maka harta dua peurlhée icok keu jih. Sipeurlhée teuk itamong wali. Wali Jakarta tinggai. Iteupeue beurita meuninggai tanyoe, meucru-cru iwoe keunoe jak cok harta. Nyang takeubah irupah lé ahli waréh. Nyang jeuet keu jatah tanyoe toh cit, itulah nyang tameuseudeukah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, ubena harta nyang neujok lé Allah, coba sisihkan untuk membantu agama Allah, salah saboh peugét meulasah nyang sedang dalam pembangunan. Maka Rasulullah neukalon ureuëng bajoe bak keumaluan meuputa-puta, geutanyong bak Jibril, "Soe nyan?" "Itulah manusia punya harta zakeuet, tapi han tem boh akan zakeuet." Kemudian beurangkat lom Rasulullah. Nyang keu-10, neukalon keulompok manusia lé Rasulullah, ikeue manusia nyan na eungkot sie masak. Ka masak eungkot sie siap pajoh. Jangankan ipajoh, teungku, meuikalon han. Malah imeurupah-rupah bak eungkot sie meuntah. Hireuen geuh Rasulullah. Bék ilée, miseue teukeudi lagée nyan keujadian di gampông, na hireuen teungku? Trok jamé linto barô dari Krueng Simpo intat linto keunoe u Cot Krut. Watée tamong jamé lam jambo, lam tenda, ka na eungkot sie ateueh meuja. Ikheun lé jamé linto barô, "Ikamoe bék nyan neujok, neubi nyang meuntah mantong gohlom masak." Na hireuen teuh? Bak ulée tapéh ngon pingan, "Eh, hai bangai." Eungkot sie masak na, nyang meuntah irupah. Jibril, peue makna di balek keujadian nyan? Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata, Muhammad. Udeb lam donya beusama jih ka na peurumoh droe nyang haleue. Ikarat lam watée laén ngon peurumoh gob. Udeb lam donya bersamanya telah ada suaminya yang halal. Ikarat lam watée laén peukaru lakoe gob. Peurumoh droe eungkot sie masak pajoh pajan nyang galak. Peurumoh gob eungkot sie meuntah. Lakoe droe eungkot sie masak pajoh pajan nyang galak. Lakoe gob eungkot sie meuntah. Ureuëng nyang ka na eungkot sie masak geukarat bak eungkot sie meuntah, na warah ureuëng nyan? Sama dengan Nyoe kheueh nyang neukalon lé Rasulullah. Na uroe nyoe ata nyan, teungku, meukeubah. Seulama na ata meutuwah nyoe, i dalam nyoe na Facebook, i dalam nyoe na WA, i dalam nyoe na Instagram. Bak Instagram paih tari-tari ureuëng, teungku. Bak Facebook beureutoh-beureutoh. Takalon lagak. SMS. Video call pat tinggai ka lheueh pajoh bu, peurumoh rab maté rumoh, hantom tanyong ka lheueh ka pajoh bu. Peurumoh tanyoe, teungku, ipeubuet buet i rumoh hana wajéb. Magun hana wajéb teuhadab peurumoh. Seumeurah hana wajéb teuhadab peurumoh. Jaga aneuëk hana wajéb teuhadab peurumoh. Tapi uroe nyoe peurumoh tanyoe geutem magun, geutem seumeurah, geutem jaga aneuëk, tanyoe jeuet tawét-wét. Maka keutika uroe nyoe ureuëng inong lagée nyan keu geutanyoe lakoe, tahargai ureuëng inong. Ka hana tajok upah teuhadab buet, tahargai, bék tapeusakét até. Ureuëng inong paleng palak geuh meunyoe geuteupeue lakoe peukaru ureuëng inong laén. Nyoe, kubantu neubeuet ôk malam nyoe. Nyan, hargai ureuëng inong. Nyan peukaru-peukaru peurumoh gob. Uroe nyoe neukalon keujadian. Video call, telpon, paleng kureueng ka hana video call ngon telpon, beri tanda jempol untuk foto nyang lagak nyan. Berarti ka galak teuh keu eungkot sie meuntah. Jak lheueh mugreb ngon HP saboh. Cok péng 50 ribée beurangkat teubiet bak keudè keudeh u Kutablang, keudeh u Geurugok, poh padum geuwoe, poh 2. Eungkot sie masak rab basi rumoh. Ka meukuwin lam kama hana saboh peureumeun. Eungkot si meuntah nyang sakarat. Nyoe kheueh nyang neukalon lé Rasulullah. Kamoe nyang kana ureueng inong kana eungkot si masak. Tanyoe ureueng inong nyang kana suami kana eungkot si masak. Gata nyang gohlom na bèk gadôh kacawa eungkot si meuntah. Tagun ju keudeh. Keempat, ha, nyan adalah nyang neukalon lé Rasulullah. Uroe nyoe seulama na HP peurgaulan reuloh. Bak mak kantô mahkamah meunyoe tajak, tatanyong peue masalah perceraian, peue sabab lakoe lôn meuturi ngon ureueng inong laén bak Facebook. Nya, tatanyong peue sabab peurumoh lôn imeucewek ngon awak laén ho rot, rot Instagram meuturi. Aneuk muda juga demikian, gara-gara HP, WA, Facebook, gadôh peukaru inong gob. Gadôh SMS, SMS, tuléh-tuléh pantôn. Ikrung-krung simpo cukôp jeureuneh ituléh. Timoh bak binéh dum kaya raya, wajah di gata hai dek cukôp that mamèh, peu kheueh ék beungèh bang jal peugah cinta. Ibalah lé aneuk dara cot krut. Peue ibalah, rumoh Aceh awai lagak that tamèh. Kareuna óh geunyeh na gasah mata, cinta bang jal han lôn beungèh asai. Tiep seupôt hamèh neutimba keuh u laôt jangka. Nyang peureulèe peugah, meu-SMS, meutelpon-telpon ngon ureueng nyang kon mahram, itulah tamsilan ureueng cawa, ureueng galak keu eungkot si meuntah. Beudôh Rasulullah beurangkat lom. Neukalon lé Rasulullah saboh keulompok manusia ukèe cukôp panyang. Ukèe nyang panyang beusi kuningan. Igaro wajah gruh, igaro ipo darah. Igaro lé gruh, igaro wajah droe ipo darah. Jibril, soe jula-jula malam nyan garo-garo wajah ngon ukèe droe? Muhammad, nyan adalah tamsilan umat gata. Udeb lam donya jeuet keu tukang fitnah. Jak keunoe peugah meunoe, jak keudeh peugah meudeh, jak ho laén lom peugah meulaén lom, ngon haba po pulan paké ureueng ban saboh gampông. Ngon haba po pulan paké pak keutua ngon pak wakil. Ngon haba si pulen reuloh organisasi. Kaco teungku imum ngon keuchik gara-gara haba jih. Kaco keuchik ngon tuha peuet gara-gara haba jih, nyan tukang fitnah. Itulah nyang neukalon lé Rasulullah, ureueng panyang ukèe garo wajah. Udeb lam donya mak meutuwah teungku meutuwah, jeuet keu ureueng tukang fitnah, nyoe watèe maté singoh iman gadôh. Watèe meuninggai iman gadôh. Kisah sidroe ulama geutuléh lam kitab Sirajut Talibin. Ulama tersebut bernama Fudail bin Iyad. Bak saboh uroe sakét sidroe murid beliau, sakét keuneuk meuninggai. Geujak Fudail bin Iyad geucok surat Yasin geubaca. Iteubiet bak babah si murid, "La taqra hadza, bèk neubaca nyan bak lôn, han ék kudeungoe." Teukeujot Fudail bin Iyad. Neukalon murid beurada lam neuraka teungoh geuhu lé para malaikat. Geutanyong lé Fudail bin Iyad, "Wahai murid meutuwah, pakon gata meuninggai han seulamat iman, padahai gata murid lôn paleng além, padahai gata murid lôn paleng saleh, padahai gata murid lôn paleng taat, pakon gata meuninggai han seulamat iman?" Peue teuma jawaban? "Wahai gurèe, lôn meuninggai han seulamat iman," geupeugah, "gara-gara udeb lôn punya tiga sifat, bi salasatin asya. Nyang peurtama, lôn udeb peureunah lôn jieb arak sithon tiga. Lôn jieb arak gara-gara bak tuboh lôn na peunyakét. Watèe lôn jak bak dokto lôn meuubat, ipeugah lé dokto han puléh peunyakét nyan apabila hana neujieb arak. Jieb lah arak sithon tiga untuk puléh peunyakét. Ngon gara-gara nyan Allah murka, iman geupeugadôh. Maté kafé." Bayangkan, mak. Tiga geujieb arak cuma sithon tiga, iman gadôh. Uroe nyoe aneuk tanyoe, ureueng gampông tanyoe, kon sithon. Ipiep sabu-sabu, pucit tiep malam nyan bak babah. Kaya raya rumoh ngon péng sabu-sabu. Hebat moto jiék ngon péng sabu-sabu, leubeh layak untuk gadôh iman ketimbang murid Fudail bin Iyad. Beuleuheun. Nyang keudua, lôn masa udeb na sifeuet namimah, lalat mirah. Tukang fitnah. Jak keunoe peugah meunoe, jak keudeh peugah meudeh. Paké gob ngon haba tanyoe. Nyan kheueh tukang fitnah, peunyeubab gadôh iman murid Fudail bin Iyad. Lam kitab Irsyadul Ibad mak geuceurita, Sidroe peumuda meuninggai saudara peurempuan nyoe, taruhlah bahasa tanyoe kakak nyang inong. Watée meuninggai kakak, seumanoe, peugafan, seumayang, seumiyueb. Langkéh aneuëk muda nyan na méuh sikrek. Watée seumiyueb kakak rhot méuh bak itikui. Rhon tanoh woe u rumoh, bai kalon langkéh ka hana méuh lé. Icok cangkôi gisa bak kubu jak kalon, jak kueh kubu pat méuh lôn rhot. Watée ikueh kubu kakak, ibeudôh apui lam kubu seb raya. Iboh cangkôi-cangkôi, iplueng rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, peue teuma kakak salah masa udeb? Peue teuma amalan kakak nyang hana gét masa udeb, Mak?" "Hana, Neuk. Cuman nyang na saboh sagai. Kakak gata asai ka malam iteubiet dari rumoh, ijak bak rumoh gob, ijak peugah haba-haba fitnah." Ikheun lé aneuëk muda, "Nyan kheueh seubab hai mak meutuwah lam kubu kakak ibeudôh apui cukôp raya." Maka udeb lam donya jaga lisan, bék sampoe jeuet keu tukang fitnah. Teukadang kon ngon lisan tameufitnah, ngon ata meutuwah nyoe, ngon Facebook, ngon WA dan lain sebagainya. Ingat, watée maté singoh lam kubu apui ubé raya dan dikhawatirkan iman gadôh. Nyang keulhée, murid Fudail bin Iyad meuninggai han seulamat iman kareuna masa udeb punya sifat hasut, iri dengki. Sifeuet iri dengki dikenal dengan sifeuet SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Gob mupo, tanyoe ka seunang. Watée gob plaster rumoh, ka sakét jantong. Gob bloe moto, iwoe ngon Civic barô nyan. Tapeugah bak aneuk, "Nyak, kau nama lôn siat." Tijuk seu-uem teuh bak taduek. Kadang-kadang nyang ék moto teungku. Tapike tanyoe bak taduek, teungku geukeureuja hana, geujak u blang tan, geujak u glé han, peugawée kon, moto seb lagak geuék, pat geucok péng. Sakét ulée teuh, keunong lé migrain. Bak tapike ata gob. Itulah iri dengki. Gob bloe kulkah dua pintoe, barô ipuwoe ngon bicak taduek ikeue rumoh neuk ka peulimbot peusijuek. Barô ipuwoe kulkah ka lheueh iculok cok ka sijuek teuh. Itulah tanda punya sifat iri dengki. Beuleuheun mak, iman takot gadôh watée tawoe bak Allah. Murid Fudail bin Iyad além luar biasa, taat luar biasa, saleh luar biasa, ngon gara-gara nyan teungku gadôh iman. Tanyoe nyang hadir malam nyoe, soe na peugah tanyoe ureuëng malém? Gohlom. Soe na peugah tanyoe ureuëng taat? Hana. Soe na peugah tanyoe ureuëng saleh? Jangankan ipeugah lé gob, meudroe teuh han tateujeuet akui droe teuh saleh. Maka ingat, kalaulah bak tanyoe na sifeuet namimah, tukang fitnah, takot watée tawoe bak Allah, iman gadôh. Maka Rasulullah neukalon ureuëng panyang ukée, igaro wajah droe, geutanyong bak Jibril, peue makna di balek nyan? Itulah tamsilan ureuëng tukang fitnah masa lam donya. Keumudian beudôh Rasulullah beurangkat lom. Neukalon lé Rasulullah sibak bak kayée. Soe nyang lewat rab miyueb bak kayée nyan itarek peue nyang na. Na jilbab itarek jilbab, na bajée itarek bajée, peue nyang na icok. Jibril, peue makna di balek keujadian nyan? Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata. Udeb lam donya dong-dong bak simpang jalan. Soe nyang lewat seutôp, cok dompet, cok HP, lakée péng dan lain sebagainya, itulah perampok-perampok daripada umatmu, hai Muhammad. Rasulullah beurangkat lom. Neukalon lé Rasulullah adalah ureuëng pruet ubé-bé rumoh. Ci neubayang sidroe ureuëng pruet ubé rumoh. Peureuséh lagée tanyoe duek bak sagoe meulasah, keu meulasah nyoe pruet teuh. Lam pruet nyang ubé rumoh nyan uleue ngon kala i dalam seb jak. Neukalon lé Rasulullah malam Isra teungoh neubeurangkat ngon burak. Geutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, peue teuma makna di balek keujadian nyan ureuëng pruet ubé-bé rumoh lam pruet uleue ngon kala?" Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata udeb lam donya. Ya'kulunar riba, ipajoh harta riba. Riba bahaya, mak. Kiban nyang geukheun riba, kullu qardin jara bihi naf'un fahuwar riba. Setiap utang yang mengalir manfaat bak utang, maka nyan adalah riba. Contoh, uroe nyoe lam gampông, hideh lôn kalon hinoe hom sang saban cit. Rentenir. Meunyoe 2020 meuwot-wot ngon Honda Revo, aneuk muda, teungoh-teungoh mugreb mantong balap. Jak bak keudè, jak bak rumoh, peutang péng 1 juta, bayeue 1 juta lhèe, na hinoe? Dum. Hana. U Bireuen trok, pakon keunoe han trok? Meunyoe ijak dari Medan, kawan meurumpok leubeh ngon jih. U Juli trok. Sehingga di Darul Aman Matang Teungku pernah idrop, iphok honda gara-gara rentenir nyan. Paké lakoe ngon peurumoh i Peulimbang, geuceurita lé lakoe bak lôn gara-gara peurumoh icok péng rentenir nyan. Watèe tamutang 1 juta, pernah iceurita lé awak beukas peukeureuja rentenir nyan. Watèe tajok péng 1 juta Teungku, tatuléh bak keureutah 1 juta mutang. Watèe jok kon 1 juta, 900. Teuk ho ipeugah potong uang meja, aléh meja peue ipakèk jeuet koh péng. Nyan riba. Bahaya riba. Uroe nyoe kon lagèe nyan. Kon lé Revo, peucit ka itamong aneuk dara ngon Honda Beat dua ijak. Sehingga bak kamoe hideh na ureueng mutang, trok Honda nyoe geumutang, trok Honda jih geumutang, trok Honda jih geumutang. Mutang phôn bloe kulkah, mutang keudua bloe dispenser, mutang keulhèe bloe kosmos. Watèe trok awak jak cok utang ban lhèe, seuleubuk payah ban lapu, bloe keu kulkah, keu kosmos peubloe. Keupeue teulam? Nyan adalah riba. Lôn Teungku hana kucok bak rentenir nyan, teuma bak bank na, padum cok 100 juta, padum bayeue 120. Saboh nèk cit dua. Cok surat tanoh, tanoh blang, peuduek bak bank sebagai barang jaminan. Cok péng bank 100 juta, ho puwoe u rumoh, bloe bata peugöt rumoh, bloe keramik boh i rumoh, bloe ambal, bloe kursi sofa, peugöt loteng ngon péng riba nyan. Beudôh tanyoe seumayang teuk i rumoh nyan, hana peue neuseumayang, adak neumeudoa trok jaroe u langèt han geutueng doa lé Allah. Lam kitab Majalisus Saniyah, Nabi Musa neulewat rot sidroe aneuk muda. Teungoh imeudoa peumuda nyan kok khusyuk teungku. Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, na neutueng doa aneuk muda nyoe?" "Hana." "Pakon, ya Allah?" "Wahai Musa, andaikan peumuda nyan ibeuet jaroe trok u langèt, andaikan peumuda nyan iro imata ngob tuboh, doa peumuda nyan han lôn tueng, kareuna bak tuboh peumuda nyan na tahareuem, lam tuboh peumuda nyan na tahareuem, bak teumpat duek peumuda nyan juga na ata hareuem. Maka péng riba nyan hareuem." Beuleuheut. Itanyoe pajoh riba, uroe kiamat geubangkét jeuet keu ureueng pungo teungku. Imam Qatadah neupeugah, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureueng nyang pajoh riba masa lam donya, bangkét uroe kiamat, meunyoe kheun awak Jakarta, gila. Meunyoe kheun kamoe Krueng Simpo, saban sang cit ngon icok krut pungo. Ureueng pajoh riba geubangkét lé Allah uroe kiamat lagèe keuadaan ureueng pungo. Nyang ka, ka kheueh, nyang goh bèk lé, ka jeuet neupiôh. Tacok riba tabloe makanan tapajoh, ibeudôh asoe bak tuboh teuh. Rasulullah neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap asoe nyang itimoh bak ata hareuem, uroe kiamat teumpat asoe nyan adalah nuraka. Ata hareuem hana meucéh péng riba, péng fakir miskin, péng aneuk yatim, péng hak masyarakat, hana tajok tapajoh, teuma neucit uroe kiamat tuboh tanyoe akan langue nuraka. Maka Rasulullah neukalon ureueng pruet bebe rumoh lam pruet uleue ngon kala, neutanyong bak Jibril, "Siapa mereka?" "Itulah orang yang mengkonsumsi akan riba." Beurangkat lom Rasulullah. Neukalon lé Rasulullah ureueng peusapat-peusapat kayèe. Beureukah kayèe ikat ibot teuk. Han ék ibot. Iseumpom, iploh beureukah, icok kayèe laén itamah. Icok kayèe laén itamah. Ibeureukah lom ibot. Han ék. Iseumpom, iploh, itamah lom. Teukeudi iglé tanyoe meunan keujadian kon bak ulèe tapéh ngon dua lhèe, hai bangai. Watèe han ék kon kaweuek malah ka tamah. Geutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Muhammad, peue makna nyan? Ya Jibril, peue makna nyan?" "Muhammad, nyan keuh nyan tamsilan umat gata. Udeb lam donya peusapat-peusapat pangkat dan jabatan. Saboh jabatan han ék jiuroh, itreun hinan iék bak ata nyang leubeh rayeuk lom. Iék keudeh han ék jiuroh, itreun iék bak nyang leubeh rayeuk lom. Itulah makna ureuëng beureukah kayée watée geubeuet han ék geupleuh geutamah lom. Beurangkat Rasulullah, neukalon lom ureuëng koh lidah droe ngon gunténg, trap ikoh. Trap, trap, trap geukoh lidah ngon gunténg. Jibril, soe jula-jula malam koh-koh lidah droe? Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata. Udeb lam donya jih jeuet keu peunaseuhat. Udeb lam donya jih jeuet keu peundakwah. Udeb lam donya jeuet keu khatib Jumat. Udeb lam donya jeuet keu tukang ceuramah. Udeb lam donya jeuet keu gurée seumeubeuet. Peugah keubajikan keupada ureuëng laén, peue nyang ipeugah keu gob keudroe tuwoe. Pakat gob jak beuet, droe geuh hana geujak beuet. Pakat gob meuseudeukah, droe geuh maté ma geuh han geumeuseudeukah. Pakat gob peubuet keubajikan, droe geuh hantom peureunah toe deungon keubajikan. Itulah makna orang yang menggunting lidahnya sendiri. Peugah naseuhat keu gob, risiko keudroe. Makanya bék neupike droe jeuet keu teungku mangat that. Silapeh mangat, tapi silapeh teuk hana mangat. Bak risiko rayeuk teungku. Karena setiap nyang ka tapeugah nyoe gohlom teuntée ék tapeubuet bandum. Tanyoe manusia baharu, na desya, na silap menyulap, tuwoe teukadang-kadang lé tapeugah. Nyoe kheueh risiko menjadi peunaseuhat. Kemudian Rasulullah beurangkat lom. Neudeungoe lé Rasulullah panggilan rot blaih uneuen, "Muhammad, tapreh siat na peue lôn nak tanyong." Rasulullah hana neupeureumeun, neujak ju lom. Tiba-tiba terdengar panggilan blaih wie, "Muhammad, tapreh siat na peue lôn tanyong." Rasulullah hana neupeureumeun. Akhirnya dua panggilan tak terjawab. Jibril, soe nyang hôi lôn blaih uneuen, dan soe nyang hôi lôn blaih wie? Muhammad, nyang hôi gata blaih uneuen Yahudi, nyang hôi gata blaih wie Nasrani. Meunyoe bit takalon dan taseuôt, umat gata bandum jeuet keu Yahudi dan Nasrani. Rasulullah beurangkat lom. Neukalon lé Rasulullah sidroe ureuëng inong tuha cukôp brat tuha. Tapi hiasan bak ureuëng inong tuha nyan mak cukôp lagak. Neubayang ju lagée dara barô tuha. Jibril, soe nyan jula-jula malam? Muhammad, nyan keunyan tamsilan donya. Donya nyoe Muhammad ka tuha, teutapi seumaken tuha donya nyoe seumaken lagak. Bangunan menjulang tinggi, taman-taman cukup indah, lampu-lampu keurlap-keurlip cukup lagak Muhammad. Itulah tamsilan ureuëng inong tuha nyang peunoh deungon peurenak-peureniknya. Rasulullah melanjutkan perjalanan. Neukalon lé Rasulullah ureuëng lambai tangan, "Muhammad." Rasulullah hana neupeureumeun. Jibril, soe nyang lambai tangan that nyoe? Muhammad, nyan adalah Iblis, musoh Allah. Beurangkat lom Rasulullah. Neukalon saboh ruhueng lé Rasulullah. Iteubiet binatang cukôp raya mak. Ruhueng cukôp halôh. Iteubiet binatang gét seb raya. Lheueh iteubiet bak ruhueng nyan igisa ineuk lôb lom, han lot lé. Hireuen keu Rasulullah. Jibril, peue makna di balek keujadian nyan? Muhammad, nyan keunyan tamsilan umat gata udeb lam donya raya barakah. Nyoe meunan tanyoe kheun raya beurakah, ha? Ha, meunyoe raya barakah le beureukat. Raya ôk. Asai duek na peue saja ipeugah. Teupeugah haba rot-rot rhueng dibi ék lagée nyan. Watée ipeugah haba seakan-akan lagée na kulam reunang meulhée boh i rumoh. Watée tajak meupaya lam iték that. Meunyoe iduek bak keudè kupi, watée leupah iwoe jih, lé po keudè kupi payah cok nyéh-nyéh meuja keumbali. Kon na model lam gampông meunan, that iduek na peue saja ipeugah, ôk mandum. Meuteuoh ka lheueh jak Malaya, meuteuoh ka lheueh ék peusawat, meuteuoh ka lheueh ék moto, meuteuoh na moto lagak, padahai tajak rumoh meumoto atong that. Itulah ureuëng raya beurakah. Peugah haba, haba nyang ka tapeugah teungku han jeuet tatarek lé. Ié babah nyang ka taruda han mungken taôt, maka jagalah lisan, lisanmu lidahmu harimaumu. Beurangkat lom Rasulullah. Neukalon ureuëng bungkôk, lagée ureuëng rukuk. Jibril, soe jula-jula malam bungkôk lagée nyan? Muhammad, nyan keunyan tamsilan umu donya. Donya nyoe Muhammad lagée ureuëng tuha bungkôk nyan, nyang di mana ureuëng tuha bungkôk nyan hana treb lé meuninggai. Donya nyoe Muhammad hana treb lé pula akan kiamat. Seuteulah neukalon ureuëng tuha bungkôk nyan, tibalah Rasulullah di Masjidil Aqsa, Palestina. Treun Rasulullah neutamong lam masjid, seumbahyang dua rakaat. Seuteulah seumbahyang, mak meutuwah, teungku meutuwah, ibeudôh salah sidroe ureuëng lam masjid iazan bak malam nyan. Seuteulah azan lalu iqamat. Beudôhlah seumayang jamaah, hana ureuëng nyang dong imum, geupeusilahkan lé malaikat Jibril Rasulullah jeuet keu imum. Seuteulah seumbahyang geutanyong lé Jibril, "Muhammad, na tatusoe jamaah likot gata dum nyang jubah putéh nyan?" "Hana, ya Jibril." "Itulah para nabi terdahulu, malaikat-malaikat treun malam nyoe untuk peumulia gata, Muhammad." Seuteulah nyan geusodorkanlah dua boh glah ié, saboh ié susu, saboh ié arak. Rasulullah neucok glah nyang beurisi deungon ié susu. Peue treuk neukheun lé Jibril, "Fitrah, fitrah, fitrah, jroh gata Muhammad, seulamat umat gata. Andaikan tacok glah nyang asoe jih arak Muhammad, umat gata bandum teler." Dum nyang susu geucok lé Rasulullah, dum teler ureuëng. Nyoe geucok arak sang abéh teuh. Meu Isra Mi'raj sang malam nyoe tan. Pakat mabök dum ureuëng. Seuteulah geujieb ié teuseubut, barolah Rasulullah Mi'raj geuék keudeh u langét. Nyoe ka ék watée manyang. Ka. Beudôh Rasulullah Mi'raj ék u langét. Trok bak langét peurtama, neulakée idhin lé malaikat Jibril untuk buka pintoe langét. Neutanyong lé malaikat peunjaga pintoe langét peurtama, "Soe gata?" "Lôn Jibril." "Nyan sajan gata na ureuëng goe soe nyan?" "Man ma'ak? Siapa bersamamu?" "Oh, nyoe Muhammad." Geutanyong lé malaikat peunjaga pintoe langét, "Muhammad teuh?" Arti jih peue treuk, keutat that geujaga, hana sibarang kasoe ureuëng jeuet tamong pintoe langét nyan. "Muhammad teuh nyan? Muhammad qad ursila, nyang memang geuutus lé Allah?" "Beutôi, nyoe Muhammad qad ursila." Barolah geubuka pintoe langét, éklah Jibril deungon Rasulullah. Trok langét peurtama neukalon disinan sidroe ureuëng cukôp rayeuk. Neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Ya Jibril, soe nyan?" "Muhammad, itulah bapakmu yang pertama, Nabi Allah Adam alaihissalam." Neubi saleuem lé Rasulullah, neujaweueb saleuem, lalu neukheun lé Nabi Adam, "Marhaban bi ibni saleh wa nabi saleh." Selamat datang, wahai aneuëk lôn nyang saleh dan nabi nyang saleh. Nabi Adam watée neukalon blah uneuen neuklik, neukhém. Watée neukalon blah wie neuklik. Blah uleuen Nabi Adam cukôp le ureuëng. Blah wie Nabi Adam juga leubeh le lom. "Jibril, soe nyan nyang blah uneuen dan soe nyan nyang blah wie?" "Muhammad, nyang blah uneuen nyan adalah hamba-hamba Allah asoe syeuruga. Nyang blah wie nyan adalah para peunghuni neuraka." Beudôh Rasulullah neuék langét nyang keudua. Meurumpok bak langét keudua Nabi Isa dan Nabi Yahya. Neubi saleuem, neubalah saleuem, neukheun lé Nabi Isa dan Yahya, "Marhaban bi akhin saleh, selamat datang wahai saudara lôn nyang saleh." Ék Rasulullah langét keulhée, meurumpok deungon nabi nyang cukôp tampan wajahnya, itulah Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Lanjut Rasulullah langét nyang keupeuet, meurumpok Nabi Idris alaihissalam. Lanjut Rasulullah langét keulimong, meurumpok Nabi Harun. Beudôh Rasulullah ék langét keunam, meurumpok Nabi Musa Kalimullah. Nabi Musa langét nyang keunam. Neubi saleuem neubalah, neukheun lé Nabi Musa, "Marhaban bi akhin saleh, selamat datang wahai saudara lôn nyang saleh." Beudôh Rasulullah neuék langét keutujoh. Meunan leupah Rasulullah langét keutujoh, neuklik Nabi Musa. Pakon neuklik? Itanyong lé ureuëng tanyong, "Pakon neuklik?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Lôn sangka, isangka lé manusia lôn ureuëng paleng gét di sisi Allah. Isangka lé umat-umat lôn, lôn manusia nomor satu lam donya nyoe. Teunyata kon lôn manusia nyang gét. Teunyata kon lôn manusia nyang mulia. Soe cit? Nyan nyang ban lewat saat nyoe, itulah Muhammad Rasulullah. Nyan manusia pilihan Allah, manusia pertama." Trok Rasulullah langét keutujoh, meurumpok ngon sidroe ureuëng tuha, teungoh geumeusadeue bak Baitul Ma'mur, itulah nenek moyangnya juga, yaitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Keumudian beudôh Rasulullah ék u ateueh lom Sidratil Muntaha. Keumudian ék u ateueh lom trok bak Arasy, hingga trok bak saboh alam. Trok bak alam nyang saboh nyan neukheun lé Jibril, "Muhammad, silahkan tatamong lam alam nyan, sidroe gata Muhammad." "Jibril, neucok lôn di Meukah neuba u Palestina. Neuintat lôn hingga trok keunoe, masa seulanjut jih neuyue jak sidroe lôn. Tega droeneuh wahai Jibril." "Muhammad, kon han lôn peungon gata. Alam seulanjutnya nyan Muhammad, lôn han jeuet lôn tamong. Meunyoe bit lôn tamong, tuboh lôn nyoe anco Muhammad. Tuboh lôn hana mulia lagée gata Muhammad. Silahkan." Rasulullah melanjutkan perjalanan seorang diri. Trok bak alam nyan mak meutuwah teungku meutuwah. Rasulullah neukalon Allah. Rasulullah berkalam dengan Allah. Salah saboh kalam Allah nyang neukheun bak malam nyan bak Rasulullah, "Muhammad, inni yauma khalaqtus samawati wal ard, faraztu alaika wa ala ummatika khamsina salah, faqum biha." Muhammad, bak watée lôn peugét langét nyang tujoh, bak watée lôn peugét bumoe nyang tujoh lapéh, faraztu alaika, ka lôn peuwajéb keupada gata dan umat gata Muhammad seumbahyang 50 boh watée. Maka malam nyoe Muhammad lôn peugah bak gata, peudong seumayang nyan. Peue muphom jih? Teunyata seumbahyang keu geutanyoe umat Muhammad kon malam Isra neupeuwajéb lé Allah. Pajan cit? Watée Allah peugét langét, watée Allah peugét bumoe, ka geupeuwajéb seumayang nyan. Cuman malam Isra peue cit? Jak cok surat izin operasional. Nyoe basa tanyoe, jak lé peue kheun, legislasi, jak cok tanda tangan untuk berjalannya perintah seumayang. Treun Rasulullah, langét keutujoh, Nabi Ibrahim hana neutanyong sapeue. Langét keunam neuseutôb lé Nabi Musa, neutanyong, "Peue na oleh-oleh bak Allah?" "Na." "Peue?" "Seumbahyang dit na 50 boh watée. Muhammad, gisa lakée kureueng. Umat gata ubeuet Muhammad, han ék peubuet 50 boh watée. Umat lôn bubé raya ureuëng, saboh watée meukarat deh. Gisa." Ék Rasulullah gisa lakée kureueng, kureueng limong, tinggai 45. Padum tinggai? 45. Ék lom. Ék lom, kureueng limong, tinggai 40. Padum tinggai? 40. Ék lom. Ék treun Rasulullah, mak meutuwah, teungku meutuwah, sikureueng goe neuék treun, kureueng 45, tinggai limong. Allah Taala geubi kureueng. Meunyoe teukeudi tameukat bajée mak, padum yum bajée nyoe? 50 ribée. Ikheun lé awak meubloe, 5 ribée jeuet. Tumbok keu jeuet. 50, 5 ribée ilakée. Tapi Allah tidak demikian. 50 boh watée geupeuwajéb, limong tinggai. Kheun Nabi Musa, "Padum tinggai?" "Limong." Ék sigoe teuk lakée kureueng, han tateujeuet lé. Na ureuëng ipéh pha, han geuék sigoe teuk. Nyoe bit geuék habéh. Walau limong boh watée mak meutuwah, teungku meutuwah, pahala teutab 50. Allah lam Quran neupeugah, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe mantong peubuet saboh keubajikan, Allah balah 10, limong boh seumayang, limong boh keubajikan, Allah balah 50. Maka inti daripada peristiwa perjalanan Isra Mi'raj, itulah Allah peuwajéb keu geutanyoe dan keu Rasulullah seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Maka teungku meutuwah, mak meutuwah, seumbahyang nyoe bék takeubah-keubah. Bék keubah-keubah seumayang. Uroe nyoe na watée dan keuseumpatan, coba. Seusibuk apapun geutanyoe, beuna seumayang. Uroe nyoe lam gampông nyang le that keubah seumayang soe rhah? Nan teuh soe? Ureuëng agam, ipat jawaban. Di antara ureuëng agam nyan soe? Aneuëk muda. Beutôi. Watée tajak khutubah Jumat, watée takalon dari saf pertama hingga saf keuneulheueh, lhée droe aneuëk muda. Alèh hôi jak, seumbahyang Jumat han tem peubuet. Meunyoe seumbahyang laén hana payah tanyong. Karena seumbahyang Jumat seumbahyang nyang paleng utama. Adak jamaah Jumat wajéb, meunyoe jamaah laén sunat. Meunyoe Jumat ikeubah, laén hana payah tanyong. Maka mak meutuwah, kadang na suami tanyoe nyang beu-o seumayang, tapeuingat sigoe-goe. Pajan tapeuingat, bék teungoh geuwoe hék, bék teungoh geuwoe blang, takot geulapeuk, geubalot leuhop bak muka na. Pajan cit peugah, watée teungoh pajoh bu, watée taéh malam, "Ayah, nan deungoe peunguman bunoe beungoh. Ilôn watée ibeudôh peunguman bunoe beungoh, meuram-ram bulée ku. Kupike droe ku nyang meuninggai, padahai ka Pak Wa Syamaun." Ayah, umu tanyoe sang ayah hana treb lé tawoe bak Allah. Neukalon watée kucék asam urat baroe hana teubiet angka HI peugah lé bidan. Sidroe yah neukalon watée neujak aki kon ka meuhu. Beuna neuseumayang yah beuh, peugah watée éh malam. Ilôn yah meunyoe teukeudi meuninggai, hana péng kuyue tulak fidyah. Untuk tôb seumayang droeneuh nyang ka tinggai neukada yah seumayang. Adak lampôh jih, adak teukeudi tapeubloe yah. Ka keu sikula aneuk teuh, ka ngon neujak beuet. Meunyoe kuboh fidyah sang hana ngon boh yah. Maka bék neukeubah-keubah yah seumayang. Insya Allah, meunyoe tapeugah watée meunan akan ilôb lam pikeran ureuëng agam. Watée geujak Jumat ureuëng agam mak beuroh tanyoe, beuroh tanyoe, supaya pahala na tanyoe. Kiban cara roh tanyoe taseutôt, kon. Kiban cit pakaian gobnyan gosok. Peuduek ateueh meja, na meja kadang lam kama peuduek, ayah nyoe pat bajée putéh. Bloe bajée putéh meusaboh hana meuhai, 120 ka kôb lagak ka. Bloe ija krông putéh sikrek, 70 ribée ka ibi. Bloe peci putéh saboh, 30 ribée. Watée tapeusapat, 250 habéh keu Jumat. Silop teungku na payah putéh, bék Swallow, aa gadôh. Bajée beuputéh, peci beuputéh, ija krông beuputéh. Sipasang nyan mantong, siumu udeb geuitheun. Meunan geuwoe Jumat, tadrop geujak, sut yah. Sut, talhat jubah sangkutan. Jumat ukeue jok lom, geuwoe Jumat ukeue sut, rhah, dua kali pakai, sekali cuci. Ya, ilôn lagée nyan lôn pakai. Mana ék seumeurah ureuëng nyoe. Ha, nyan pakaian beuputéh. Gosok peuduek ayah, nyoe pat peci, nyoe pat bajée, nyoe pat ija krông yah. Meunyoe meunan cara tanyoe takhadam lakoe untuk geujak Jumat, berarti Jumat gobnyan geujok pahala, roh tanyoe pakon bak jak gobnyan, roh tanyoe peusiap pakaian. Na meunan mak. Itanyoe watée azan Jumat teungku meutuwah tadong keu barat. Taculok jaroe likot. Ya Allah, lôn hana iku. Berarti lôn ureuëng, ya Allah, wajéb seumayang Jumat. Beudôh jak. Ma watée neumat jaroe likot na iku. Ya Allah, sang lôn kon ureuëng. Meunyoe kon kaméng ka keu leumo. Ha, berarti lôn hana wajéb Jumat. Éh, ju lam kama. Beuna ibadat. Seumbahyang teungku meutuwah hak Allah Taala. Hak Allah. Uroe nyoe tanyoe, hak tanyoe beugeutunai lé Allah. Tajak u blang, padé, beuleu, beugöt, tameulakée bak Allah. Tajak u glé, tapula sawét, boh sawét, beuleu, hak tanyoe sabé beugeujok lé Allah. Hak Allah hantom tajok. Seumbahyang nyan keuh hak Allah. Meunyoe uroe nyoe hak Allah neutem tunai, hak droeneuh dumpeue geutunai lé Allah. Geuceurita lam kitab An-Nawadir, sidroe ulama Allah bernama Hamid Al-Lufaf. Bak saboh uroe Jumat, mak, geuneuk jak masjid. Tiba-tiba keulidée gadôh. Ie lam keubon kurma ka tho, teupông keu peurumoh peugöt ruti hana. Geupike lé Hamid Al-Lufaf, "Meunyoe lôn jak Jumat hana soe seutôt keulidée. Hana soe peuék ie lam keubon kurma, maté kurma. Hana soe bloe teupông keu ureuëng inong lôn peugöt ruti, hana peue pajoh meuninggai." Dudoe geupike sigoe teuk. Jumat hak Allah. Nyang lhée macam nyan hak pribadi. Hak Allah leubeh utama dari hak pribadi. Sôk bajée beurangkat Jumat. Geuwoe seumayang Jumat Hamid Al-Lufaf, lam weue ka na keulidée, lam keubon kurma ka peunoh ie, teupông bahkan ruti ka masak. Geutanyong bak peurumoh, "Hai mak, soe kalon keulidée?" "Hana, Abu. Bunoe teungoh lôn bak dapu su krak-kruk i luwa, lôn buka pintoe, lôn kalon keulidée teuga that iplueng, rupanya ilét lé rimueng i likot." Alhamdulillah. Teuma ie lam keubon kurma ka peunoh goe, na tapeuék ie gata? Hana cit. Soe cit peuék? Na ureuëng i sampéng keubon tanyoe. Lheueh peuék lam keubon droe, tuwoe itôb peunoh ie teungeut ateueh rangkang. Peunoh lam keubon jih, ilée lam keubon tanyoe. Lagée tanyoe peuék ie blang. Teuma nyoe ruti nyoe pane teupông? Leupah Abu jak Jumat bunoe, na ureuëng jak jok, lôn peugöt ju ka siap. Alhamdulillah. Jumat hak Allah saboh geutunai, hak beuliau lhée boh. Tateukeudi hana geujak Jumat, gak seutôt keulidée, seupôt uroe kadang gohlom meurumpok. Hana geujak Jumat, geupeuék ié lam keubon kurma, seupôt uroe kadang hana peunoh. Hana geujak Jumat, geujak mita teupông keu peurumoh, hana pat bloe keudè itôb teungoh Jumat. Ngon saboh Jumat hak Allah, geutunaikan hak gobnyan lé Allah lhée boh, maka seumbahyang bék keubah-keubah mak meutuwah, teungku meutuwah. Nyang ka tinggai-tinggai qadha. "Man nasiya anis salati falyusalli idza dzakaraha." Soe mantong tuwoe seumayang, seumayang watée teuingat qadha. "Man nama anis salati," soe mantong teungeut teungoh seumayang, maka seumayang watée jaga. Suboh teungku leuen. Poh 4 kuéh bunoe beungoh. Pakon? Beuklam kukalon Pak Wado main bola. Adunia teuh. Tinggai suboh jaga poh 9, poh 9 jaga jak u mon sikat igoe tueng seumayang, seumayang ju poh 9. Teuma teungku poh 9 kon ka duha, beutôi, bék neuniet duha, neuniet suboh. Cuman bak watée nyan ikheun qadha, hana ikheun tunai. Meunyoe tunai lam watée, meunyoe luwa watée qadha. Bék na reuncana, "Alah teungku suboh ka lewat, hana payah seumayang lé, seumayang duha mantong." Bék. Teuma ikheun teuk teungku, peue ikheun, watée tabaca kunut. Ka na adée kunut? Hai ka tibi mantong uroe. Ha, bah ikheun keudeh. Nyang pokoknya seumbahyang wajéb walau ka luwa watée. Seumbahyang tinggai wajéb qadha. Ilôn teungku alhamdulillah seulama lôn jak-jak beuet majelis taklim na geupeugah lé gurée. Nyang tinggai seumayang qadha, tinggai suboh qadha bak suboh lheueh seumayang suboh saboh. Lheueh seumayang leuhô beudôh qadha leuhô saboh. Lheueh seumayang asa beudôh qadha asa saboh. Lheueh seumayang meugreb beudôh qadha meugreb saboh. Lheueh seumayang isya beudôh qadha isya saboh. Lagée nyan lôn peubuet. Teuma na tinggai seumayang na le, le teungku padum thon tinggai, leubeh kureueng watée lôn peusapat 3 thon. Nyang ka neuqadha-qadha nyan padum thon barô, barô sithon teungku. Teukeudi Allah mupok bak jalan meuninggai teuh. 2 thon teuk gohlom béh taqadha, na geupeumeuáh lé Allah nyang 2 thon teuk nyan? Hana. Pakon? Kareuna le that watée teubuang hana taqadha. Itanyoe cuma tacok qadha lheueh suboh, lheueh leuhô, lheueh asa, lheueh meugreb, lheueh insya. Watée laén cukôp jai ho tajak, pakon hana taseumayang? Han geupeumeuáh lé Allah, walau tanyoe ka taqadha. Barô geupeumeuáh kiban cara, qadha seumaksimal mungkin. Na surah gurée, meunyoe taqadha seumaksimal mungkin, bila meuninggai gohlom béh taqadha, Allah geupeumeuáh. Kiban makna seumaksimal mungkin? Ubé na watée pakék bandum untuk qadha seumayang, keucuali watée wajéb. Peurtama, hana taqadha gara-gara teungoh taseumayang tunai. Keudua, hana taqadha gara-gara teungoh taqadha hajat, toh ié teungoh toh ék. Nyang keulhée, nyang keupeuet, hana taqadha gara-gara teungoh tapeubuet dam lakoe. Nyang keulimong, hana taqadha gara-gara teungoh tamita raseuki wajéb, meunyoe hana kumita raseuki hana meupajoh. Nyang keuseulanjutnya, hana lôn qadha gara-gara teungeut. Teungeut kiban, ukuran bak lôn dong seumayang meuanggôk han ék theun lé, ukuran payah éh meusiat. Meunyoe hana lôn éh teungku singoh sang payah opname, maka éh nyan éh wajéb untuk na ék dan meujaga seulanjutnya. Seulaén watée nyan bandum pakék untuk qadha seumayang. Bila meunoe cara qadha, woe bak Allah na nyang mantong tinggai gohlom teutunai, nyoe na surah bahwa geupeumeuáh ata tinggai. Pakon? Kareuna ka taqadha seumaksimal mungkin. Teuma na meunan. Hana teungku, pakon? Hana soe kalon Ikatan Cinta. Hana soe nonton bola. Hana soe bloe kupi bak keudè gob. Hana soe peuhabéh wifi gob bak keudè. Nyang keu nyan buet teuh. Seumbahyang dum tinggai hana taqadha. Itanyoe barô jeulaih taseumayang pajan, kan lheueh meukeuluwarga kadang. Pajan barô jeulaih taseumayang, watée ka tabeuet kadang. Jameun watée dara-dara teuh, watée muda-muda, na jeulaih seumayang? Hana. Tabeuet hana, taseumayang hana gét paih. Nyan uroe nyoe ka rayeuk teuh, ka muphom iéleumé bacut-bacut, cuba qadha ata nyan. Lôn, nyoe kisah pribadi lôn peugah. Lôn jak beuet u blang blaih déh tamat SMA mak. Watée SMA tajak beuet di gampông. Adak beujumot teuthat bak tajak beuet di gampông han saleh teuh. Teutap seumayang kadang tawoe sikula leuhô poh 4 trok u rumoh. Bak tapreh labi-labi jameun trok simpo deh poh 4, seumayang leuhô hana meupat bak simpang peuet inan. Pane na seumayang. Trok u dayah geupeugah lé gurée. Jameun kadang watée neujak sikula, watée udeb di gampông meuwot-wot, le tinggai seumayang. Nyoe ka trok u dayah ci qadha. Alhamdulillah, itamong iéleumé nyang neupeugah nyan lé gurée lam até lôn, sehingga mulailah lôn qadha seumayang leubeh kureueng bak watée nyan sampoe glah 5 thon lôn qadha. Tajak sikula SMA 3 thon, balek lheueh sunat teuh jameun glah 2 SMP, 5 thon ju tapeugah hana paih seumayang, ka takada 5 thon. Insya Allah, meunurot zan sang kabeh. Meunurot zan sang kabeh. Jinoe teukadang meunyoe na watée takada sigoe-goe, teukadang na seumbahyang nyang memang hana gét paih. Teukeudi ka leubeh seumbahyang takada nyan han mubazir, akan geupeugét lé Allah Taala keu pahala daripada seumbahyang sunat. Mak meutuwah, teungku meutuwah, seumbahyang bék keubah-keubah. Rasulullah hék that malam Isra neujak tueng peurintah seumbahyang. Seumbahyang nyoe teungku, cara tanyoe ingat Allah. Bék uteuk ék deungoe. Seumbahyang cara tanyoe ingat Allah. Meunyoe hana taseumbahyang, berarti geutanyoe ka taabaikan daripada meungingat Allah. Meunyoe hana taseumbahyang geutanyoe, berarti ka hana tahargai lé seumbahyang nyan. Pertanyaannya, kalau hari ini seumbahyang hana tahargai lé, ibadat manakah yang engkau hargai? Seumbahyang hana taseumbahyang, berarti hana tahargai seumbahyang nyan. Ibadat toh teuk nyang na tanyoe hargai, cit tan lé. Seumbahyang ibadat paleng utama, nyang utama hana tahargai, nyang di bawah nyan cit leubeh lom. Maka ketika tanyoe hana taseumbahyang, berarti tanyoe telah berpaling daripada mengingat Allah. Meunyoe taberpaling mengingat Allah, ingat, udeb lam donya apoh apah, susah tanyoe. Tho peugah droeneuh Allah lam Quran, lam surat Taha, peue neupeugah lé Allah, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ureuëng nyang berpaling daripada mengingat Lôn, peugah lé Allah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka," Lôn bi keu ureuëng nyan keuhidupan nyang sempit. Raseuki sempit, ho nyang tajak ipeucat, ho nyang tajak tamita raseuki han meurumpok. Rupanya seumbahyang hana, karena tanyoe berpaling daripada mengingat Allah, Allah pun berpaling daripada memberi raseuki kepada geutanyoe. Teuma teungku, gampông lôn na ureuëng kukalon, iseumbahyang hana, kaya subhanallah, ngon kaya nyan hana teunang. Itanyoe hana taseumbahyang, geubi lé Allah rumoh cukup raya, geubi lé Allah moto cukup raya, geubi lé Allah keubon sawét cukup raya, geubi lé Allah dumpu cukup raya, trok peurumoh geubi lé Allah bie raya. Hana seunang teungoh tanyan. Watée tawoe u rumoh seakan-akan lagée taduek lam nuraka, hana paih. Watée taduek ngon peurumoh hana teunang, taék moto padahai cukup lagak moto hana nyaman. Pakon? Peurasaan sempit, peue seubab seumbahyang hana. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka," neupeugah lé Allah, "Lôn jok bagi ureuëng nyan keuhidupan sempit meunyoe jih berpaling daripada mengingat Lôn." Maka na ureuëng peugah bak lôn, "Ilôn teungku watée kukalon aneuëk dayah, watée kukalon gurée-gurée, padahai hana honda geujak, adak makanan geupajoh hana mangat, péng hana geuh. Tapi lôn kalon gobnyan udeb cukup nyaman peurasaan geuh. Pakon? Na seumayang. I kamoe cukup le meurumpok péng teungku, tapi peurasaan kamoe hana paih. Malah raseuki nyang kamoe rumpok hana beureukat." Pakon? Memang Allah geupeugah, meunyoe tamita raseuki tanyoe hana taseumayang, raseuki nyan hana beureukat. Cula calo tamita péng, sapeue tan teudong, sapeue tan tinggai, nyang na teudong utang, nyang na tinggai tok seumayang. I donya Allah bi keuhidupan sempit. Uroe kiamat neupeugah lé Allah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Kami bangkitkan mereka pada hari kiamat dalam keadaan buta. Uroe kiamat geupeubuta lé Allah meunyoe i donya hana taseumayang. Geupeubuta lé Allah. I donya ho nyang tajak deuh takalon. Tajak u meulasah, tajak keudè, tajak bak kula, dan ho nyang tajak, tajak u blang, deuh takalon. Gara-gara hana seumayang, uroe kiamat geupeubuta lé Allah. Padahai uroe kiamat tanyoe membutuhkan penglihatan untuk takalon Allah, membutuhkan penglihatan takalon Rasulullah, membutuhkan penglihatan takalon syurga Allah. Tapi gara-gara hana seumayang, geupeubuta lé Allah uroe kiamat. Tatanyong bak Allah, "Rabbi, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira?" Ya Allah, pakon neupeubuta kamoe uroe nyoe, ya Allah, padahai kamoe i donya dumpeue deuh meukalon, ya Allah. Peue treuk neujaweueb lé Allah, "Qala, kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, wa kadzalika yauma tunsa." Jeulaih i donya gata deuh takalon ho nyang tajak. Tapi hana teuingat, Lôn peudatang rasul, meulalui rasul Lôn peuwajéb seumayang. Lôn peudatang Quran, meulalui ayat Quran Lôn peuwajéb seumayang. Gata tuwoe teuhadab peurintah Lôn di donya, Maka sebagaimana gata tuwoe terhadap peurintah lôn i donya, maka uroe nyoe pun, yakni uroe kiamat, lôn tuwoe keu gata deungon cara lôn peubuta akan gata. Geupeutimplak teusingoh lé Allah Taala meunyoe uroe nyoe di donya takeubah seumbahyang. Peureunah lôn rumpok saboh tulisan, mak. Kon tulisan bak kitab, tapi lembaran fotokopi bak watée nyan di dayah. Meutuléh bak tulisan nyan, "Bila takeubah seumbahyang suboh saboh watée, geutot lam nuraka 60 thon." Saboh watée. Saboh watée suboh 60 thon geutot lam nuraka. Aci neubayang tinggai seumbahyang suboh siminggu 7 uroe, 7 boh watée. Sibuleuen 30 boh watée, sithon 360 boh watée. 360 takali 60. Padum 360 kali 60? Taeu jinoe. 360 uroe sithon. Suboh berarti 360 watée. Takali 60. 21.600 thon geutot lam nuraka ngon gara-gara hana seumbahyang suboh sithon. Ha, teuma ci kira aju padum thon sapo ka hana suboh. Nyang muda-muda ilée. Nyoe Isra Mi'raj dah bak droeneuh peugét. Peugét perubahan seuteulah nyoe, paleng kureueng beuna seumbahyang. Ka hana jamaah, hana peue, seumbahyang munfarid di rumoh, suboh beuna, leuhô beuna, asa beuna, meugreb beuna, isya beuna. Seumbahyang sidroe mantong. Itanyong lé ngon pakon hana kajak u meulasah, malée kukok ikheun lé awak nyoe malem. Beuna seumbahyang. Na 21.600 thon geutot lam nuraka gara-gara hana taseumbahyang suboh sithon. Seumbahyang leuhô takeubah saboh watée, bagaikan tapoh ureuëng muslim 1000 droe. Seumbahyang asa hana taseumbahyang saboh watée, bagaikan taphok Ka'bah Baitullah. Seumbahyang meugreb hana taseumbahyang saboh watée, bagaikan tameuzina ngon mak meunyoe tanyoe agam, bagaikan meuzina ngon yah bila tanyoe inong. Seumbahyang isya hana taseumbahyang saboh watée, Allah hana idhin tanyoe duek lam donya nyoe geuyue teubiet mita donya laén seulaén nyang Allah peujeuet, hana pat tacok. Maka oleh karenanya, seumbahyang nyang geupeuwajéb lé Allah meulalui Rasulullah malam Isra Mi'raj, ka hana neupeubuet jamaah, ka hana neupeubuet seumbahyang sunat nyang limong boh watée nyan neujaga mak. Lam kitab Jawaqit wal Jawahir bak binéh na hadis di sinan. Apabila sidroe ureuëng inong item peubuet peuet boh peukara, uroe kiamat ureuëng inong nyan geupeutamong lé Allah lam syeuruga, rot pintoe toh mantong nyang ureuëng inong nyan galak. Galak tatamong pintoe nyoe silahkan, galak tamong pintoe nyoe silahkan. Ureuëng inong bila ipeubuet peuet peukara lam donya. Neutem peubuet na lôn peugah. Nyang peurtama, ureuëng inong nyan ipeubuet seumbahyang fardu limong boh watée, walau hana sunat, walau hana jamaah, limong boh watée ipeubuet siuroe simalam, teupat waktu dan beutôi. Nyang peurtama. Nyang keudua, ureuëng inong nyan adalah dijaga akan aurat droe. Jaga aurat. Tajak u keudè bék buka aurat. Ma uroe nyoe, tanyoe uroe nyoe, warna aurat tatôb, beuntuk aurat peudeuh. Jak bak pesta pakèk jilbab palét bak takue. Meunyoe meunurot lôn hideh Krueng Simpo, jilbab sakaratul maut. Meuceukak takue teuh. Trok bak pesta ikheun lé ngon, "Cut Kak, pajoh bu yak." "Ha ék ka troe." Kan droe meuceukak takue han leupah ihah. Watée tapalét jilbab bak takue, dada ho leumah. Deuh beuntuk dada. Padahai tanyoe ureuëng inong pakèk jilbab geuyue hamparkan di ateueh dada, lagée neusôk malam nyoe. Hana payah tapeudeuh beuntuk. Kon Teungku takot ureuëng agam hana geuteupeue kamoe inong. Nyoe. I kamoe ateueh nama droeneuh ureuëng inong meuteupeue putra nyang na bak droeneuh, adak hana neupeuleumah hana masalah. Uroe nyoe jak pesta leuge teuh takalon pakaian ureuëng inong. Na model pakaian putri duyung. Model meuceukak bak teuôt, meuceukak bak keuieng. Padahai ngon jih jiôh sibak tiang kajak keunoe siai teungoh jeuem bak tapreh. Pakon han jeuet iseuk? Gara-gara pakaian nyan. Putra nyang na bak tuboh meucindot, tateukeudi na tumut sineuk bak punggong, meuri tumut nyan. Nyan pakaian nyan hana jroh. Itanyoe aurat geuyue tôb. Toh nyang jeuet deuh? Meunurot peundapat keudua, ureuëng inong di luwa seumayang jeuet deuh wajah, jeuet deuh jaroe. Warna nyang laén wajéb tôb, beuntuk nyang laén wajéb tôb. Seudangkan gaki itu adalah aurat, wajéb pakék kaoh gaki. Ilôn teungku han ék kusôk kaoh gaki hana masalah, neusôk mantong patu pacok. Aki nyan wajéb tôb. Hai teungku, aki lôn hana meukutuoh pih lé. Keubah na nan tuoh? Ceumeukam kon meusineuk, bak limong neuk meuceumeukam. Boh peue kutôb, adak hana kutôb ka hana soe galak, bukan bicara galak, itu aurat. Jilbab, taduek i rumoh, leubeh-leubeh rumoh dibinéh jalan lagée nyoe, pakék jilbab. Lewat rot keu rumoh nyan kon aduen yah tanyoe mandum. Soe cit gob nyan kon mahram, ié teuh tanyoe, teuhah ôk teuh. Sineuk ôk deuh ureuëng inong bak ureuëng agam nyang kon mahram, sama lagée deuh punggong ureuëng agam bak ureuëng inong nyang kon mahram. Aurat nyan. Teuma teungku hai ka tuha ôk ka putéh, takue hana meu-óh-saóh ka lagée manok kalkum, bukan bicara itu, tetapi itu adalah aurat. Maka ureuëng inong meunyoe tem jaga aurat, uroe kiamat geupeusilahkan lé Allah tamong syeuruga rot pintoe teuh mantong nyang geugalak. Nyang keulhée, ureuëng inong bila item peubuet puasa Ramadhan seulama sibuleuen peunoh, walau hana puasa sunat meusiuroe, Ramadhan tok beupeunoh ban sibuleuen. Teukeudi tinggai gara-gara haid, habéh Ramadhan qadha, 7 uroe tinggai, 7 uroe qadha. Nyang keupeuet, apabila ureuëng inong nyan adalah item khadam suami, item ikot suami, peue nyang ipeurintah lé suami item peubuet, seulama buet teuseubut hana meulanggar ngon atoran syariat. Peuet macam, seumbahyang, puasa Ramadhan, jaga aurat, serta ikot ataupun khadam suami, geutem peubuet lé sidroe ureuëng inong lillahi ta'ala, uroe kiamat ureuëng inong nyan geupeusilahkan lé Allah tamong syeuruga, rot teuh mantong pintoe nyang geugalak oleh ureuëng inong teuseubut. Mak meutuwah, teungku meutuwah, inti daripada peristiwa Isra Mi'raj adalah Allah neupeuwajéb seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, maka seumbahyang nyan bék takeubah-keubah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah sekilas ileumé nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn lakée meuáh. Lôn ék bunoe poh 10 kureueng 10, poh 12 kureueng 10, leubeh kureueng 2 jeuem lôn dong disinoe, treb lôn peugah haba, teukadang na bahasa nyang salah, teukadang na bahasa nyang teupéh peurasaan mak dan ayah, jaroe 10 di ateueh ulée lôn gadée beurayeuk that meuáh. Teukadang juga na ileumé nyang lôn peusampoe han seusuai deungon peumahaman gurée-gurée ulôn tuan disinoe, nyoe jeuet untuk tanyoe peurbaiki sama-sama. Jadi, untuk keubeureukat acara geutanyoe, sigohlom tawoe, mari tabeuet jaroe tabaca doa. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.